Karahayan kang kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, i-boses mo, i-kokonektar sa mga nanulugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Lunes na pagkaaldaw, fetsa 17 na kitangon niyan ka na bulan ni na Oktubre taon 2022. Ansa mo yung pagrespetar giraray sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaininga kaaldaw na sin kan semana. Mahal na Diyos dapat permitang enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo. Special mention man niya to sa tuyang pag-iribadig di dati. Ngunyan, Kapitan Del Barangay na po dyan sa Kabangan kan Kamalig. Si Tata Kaloy Sasis. Happy birthday tabi, Kapitan Kaloy Sasis. Pag-iriba mo yan digdi dati sa PBN Broadcasting Network Incorporated. Sa DCGB ka ito, buda sa TV6. Ngunyan, Kapitan Del Barangay na tabi. Belated happy birthday, Tata Kaloy Sasis. Buda sa satuya man na gobernador ka na probinsya nin Katanduanes. Belated happy birthday man kay Gobernador Boboy Cua. Hali man yan sa PBN Broadcasting Network Incorporated, ang stasyon DZGBAM, pati na po siyempre sa sakuya man kay Pio Fernandez. Ano, belated happy birthday, Goboboy. Tingog kan banwaan man, naglalaong pemero na kamong mga tagaligas piyaon man dyan. Mga shine boys, carpenteros, labanderos, labanderas, mga misis nanay ng tahanan, mga paratyenda ng periodiko, drivers, conductors. Yaon dyan sa sentro kan Ligaspi, mantang kamo nagluluto ng kanpanguntuhan. Siyempre sa Albay District, marhay na aldaw man dyan sa satuyang mga amigos dyan sa tula-tula sa Marquez sa Washington Drive. Sa Barangay 16, sa sakuyang lugar kay Kapitan Jonathan Rudenas, maray na agatabi sa imo. Si Yi na alaw rin, kumusta man, good morning, buda si Kasag. Diyan sa Albay Public Market, kumusta sa mga paratienda? Diyan man po sa may airport site, Papa Jer Bailon, diyan sa Daraga, sa may Bagong Harong. Bukas na yung Bagong Harong, ano? Ang chinelas palan dyan, saro blue, saro pula. May pinadaras akong retrato sa so kuyang amigo. Pinadarahan man sana akong retrato ha, uni nga yan chinelas digdi Papa Pio. Takan saro bagay, iguanin na so examinasyon sa mga paratukdo. So licensure exams kan teachers. Naghanap sindang maistaran mga duang banggi lamang nga ya, o kaya sarong aldaw. Nakaduman sinda sa Bagong Harong New House. Yan. Ako curious man ako, kumusta niya ako dyan? Uni ngayon, ang chinila, saro, pula, ang saro, puti. Nata niya ako. Inda ngayon ako, natataro kayo ng chinelas, digdi. Bahala na kamutabi mag-discover kung natataro ka ng chinelas dyan, ha? Tagabos na taga-Daraga, marhay na aldaw man, dyan kay Jigs Misolas. Marhay na aga, buda kay Vice Alcalde John G. House yan. Sagkod sa sakuyang barkada, si Sir Alex Cumia, ang chief ka na MDR-RMO. Sa
sa bilog na pong probinsya ning Albay, dyan man sa Permer Distrito kan Albay, sa gabos na nag-antabay sa 106.9 WGBFM. Good morning dyan sa Tabaco. Di si GB pon sa indong nadadangog, maray na aga sa tropa ta dyan, sister station ta, sa pangyanot ni Sir Dex Velez. Ecstasy. Kompleto ang tropa, 1st, 2nd, 3rd district, Pading Jim, kumpareng al kumpadreng Jomar. Yaon man dyan si Ans Galero, si Joshua Binoboda, si Luwens Marcena. Sa samuyang manibela, ang mobil pinagmamaneho po kan samuyang piloto si Henry Mata, the boy Mata, sa control technical ang samuyang chief tech si Ramir Tanay. Sa samuyang broadcast po sa AM band sa radio region wide po yan, sa AM band sa traditional radio tabi si Ramir Bunjing Tanay, chief tech Ramir. Maray na aga kumpadreng Noel Manalo. Kumusta na lamang tabi sa familia? Best regards. Long time no see, ha? Sabi ni kumpadreng Noel, nailing ko su motor mo duman. Nakaparada, kaya ara mo na ibaan kolor kan ismagol. Ha, ha, ha. Angapot man dyan tabi kumpadreng Noel, nata man tanahiling mo sumotor ko duman. Ano? Kumpadreng Noel, i-explicar mo within 24 minutes. Takong dae, you will be cited in direct contempt. Tatanahiling mo sumotorsiklo ko, tabi ha? Kumpadreng Noel, rayna aga tabi, isay mo pading Noel. Sa newsroom, tarabang-tabang dyan, News Direct Edwin, pati na po si Francia May Boras. Yaon man dyan sa production research, tarabang-tabang sa good sa IT, sa samuyang broadcast man, worldwide, netwide, online. And siyempre, sa newsroom, kasabay pa dyan, Angel Mustasa, ang samuyang hell. Sagkod si Richard Astor, buda si Tricia Litana, sindaman po amin na broadcast. Kansa mo yung man iba-ibang programa sa internet, sa bilog na kinaban. DZGB News Online sa Facebook, buda sa YouTube. DZGB Legazpi City, Philippines. Sa kupuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige, tabi ang sa kuyang numero sa gabos na Globe subscribers, 0926-0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And then sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Ano tabi? Yan, para sa gustong mag-participar man, as yung magpaabot man nin impormasyon sa programang Tingog Kanbanwaan, pwede man tabi ka mo dyan. Ano? Okay, sige. Di kasubago na tukar man ni VP Henry, sumanungod bagaduman sa eleksyon sa barangay na kanselado na, kung ang tadaw ning pahayag man, ang sa tuyang busy gobernador, ano, si Abogado Grex Lagman, na sa tuya pong busy gobernador, manunungod sa mga thoughts, ideas manindam, digdi. And kung ano ang pwede niya itong maaraman, inputs pa manunungod sa siring na bagay. Ta, yun na bagatabi ang saro ng batas supag-cancelar kan SK and barangay elections, which supposedly dapat kan ining nag-adang-adang na Disyembre, pero ipinag-move na po on a later date next year. Nasa linya po, si Vice Governor Attorney Grex Lagman. Vice, marhay na aga si Pio po kan DCGB na isabi niyo sa programa, tabi. Hi, marhay na aga tabi, manoy Pio. And sa gabos tabi ng mga paraantabi nindo, pararatangog. Good morning sino gabos. Opo, thanks for your time, tabi Vice, Attorney Grex. Primero, eh, batas na yes. Baga tabi, ano, sukan, so pag-cancelar kan election kan barangay yes. Buda SK and iyaon na, so wisdom man ta, pinirmahan nga ni baga kang presidente,
And ikadua, parang may nagkuan, may nagbubutwang ideya tabi, bais da, isabay na so pag-extendir o kaya pag, I should say, pagpalawig kan turno di opisina, kan mga ilihidong official. Your thoughts on that tabi, particular sa mga barangay officials tabi, bais. Go ahead po. Okay. Well, basically, tama to, tama, Manoy Pio, last Monday, the president has signed into law initabing pag-reschedule kansatuyang SK elections to the last Monday of October sa masunod na taon, 2023. And para sa kuya, coming from the heels of a very divisive na elections, divisive sa ibang mga tao, it's pronounced as divisive, sa hiling ko po, it's, it's a wise decision on the part of the president. Although, ini po talagang, hello? Oh, we're listening intently. Manipiyo. Opo. Yeah, Manipiyo, aram tagabos na ang barangay elections, ining SK elections, yun ang pinaka pick-upod na very personalized ang manner of campaigning. Mm-hmm. And sa hiling ko, it will add up to the divisiveness kan mga komunidad ta. Although on the flip side, binagasabi man tabi, Manipiyo, na bako tabi sinda pabor sa extension ng ining term niya ini because it has effectively, the rescheduling has effectively lengthened the mandate of our barangay and SK officials. Mm-hmm. Sabi ninda, sumandato lagi buwan magkikuha ng fresh mandate. So, sa hiling ko, Manoy Pio, eventually, ini mga arguments na ini, both ano naman po are hold water. Yes. To say, pares man sinda valid, may mga rason ko nata po arugeni ang sinong mga paghiling dyan. Oo. Dahil ko naman talaga mga non-performing barangay captains. I'm not pinpointing on any particular barangay cap SK chairman. But of course, parte na tabi ang sa mga lengthened mandates. So mga pig-upod na mga mandato na konsein po, not of their own making man tabi, ano Manoy Pio. Opo. Actually po, ang barangay elections ta, para sa karaman tabi kong Gabos na Albayano, with the ining SK elections, this has always been subjected to the whim, kung ano na sana po ang gusto, to the caprice, sa capricho, kan mga kongresista ta, kan mga senador ta, mm-hmm. Under the law, di man talaga sinang pigapod na scheduled elections. Arog kang, let's say, kami mga lokal, as in mga national na mga opisyales na iliido, iwatabi kita the second Monday of May under the Constitution, Aramtaan Gabos. Opo. Oh, every 3 years tabi kami. So, kami po, kung arog ka ang sumuyang pigapod na termino or terms of office, kipuan, magpahiling kami ki talagang output. Ang problema po sa mga SK and barangay officials, hindi man tabi talagang lay that actually mandates when the elections would be on a regular basis. Mm-hmm. So, anong nangyayari po, maulay sa kongreso, sa mga kongresista, sa mga senador, sa senado, and then mag-ibaki mga proposals managod sa pag-schedule ang barangay and SK elections, at naramdaman initabi sa rin yung political fact, sa rin yung political reality, na ini pong mga pag-schedule na ini, depende and sa pag-iling ninda sa mga nasa itaas, sa mga opisyales, kung talagang kapot pa rin ang loyalty on the ground, kasi ito yung mga barangay official. Yeah. So, lalo na po-politicize ang sarong allegedly or pigapod yung in principle, non-partisan baga ang ito yung mga barangay elections. Kung mm-hmm. The SK chairman, the SK elections, sabi naman tabi mga partido yun eh. But in reality, naka-angklaan sa pagmati ng mga nasa itaas. Iyo po, oh. They still have the loyalty of this frontline elected officials on the ground. So, sa hiling ko po, Manoy Pio, there should come a time na mag-iigwa na talagang regular elections in yung mga barangay officials and SK officials para magkaigwa tabing pigapod na predictability ang siya ng pag-isirbisyo publiko. Iyon. So, naman na po ang sakuyang take dyan. Opo. So, we were listening intently tabi, Vice Attorney. By the way, kung maputol po, ako ang maridayal tabi, Vice. Ano po? Okay po, Manoy Pio. Alright. Opo, so, balikan tayo ito. We were listening very intently. Duwang bagay, so, primerong portion mo duman,
kumbaga magkaigom, tama na medyo nasibog mo na so election sa mga ilihidong official kan barangay Budaeske sa nas masunod na taon ta medyo nakatapos pa sa nakita kan election yaon so great political divide niya to lalo na digdisalpay makaangus-angus lamang kita ng una tabi exactly never ending na to ang to yung bumumulitik sa salpay tatibad kung so election sa Disyembre na kung lalong makarabay ning digdisatosal very short interval okay na makaangus-angus lamang mag-relax muna kita di Salbay lalo na sa 2 taon na kita mag-urugan election sa barangay. Ikadua, parang mood na tabi na pagpara istoryahan pa so opposing views kan pag-cancellar pag-move kan election ta batas na iyan yao na ano po. Another thing tabi Attorney Vice ano igo kang naunang bitan duman sa pag ining su turno kan mga opisyalis de barangay so nakuko ako duman tabi kung tamang pagsabot ko na kay puan talaga igo na nin fixed na i-determine ar manangad sa turno di opisina kan mal ilihidong barangay official na yan Budaeske taan dangog ko parang gigibon atang 5 years tabi Vice tama po ba? Yes. Yeah, tabi ang proposal in the 5 years. So, saving ko po, that's a good term. Not too short, not too long. Taang 3 years po, very short talaga eh. Kaya po talaga may continuity. So, ang tulong taon siguro tabi Vice sa mga ilihidong official, ano ba? Would it be sufficient na maipus talaga so sa indang mga no, agenda man? Very good question, Manoy Tio. Ano mo masisa sa kuyang position? Yung Vice Governorship na in eh. 3 years is a very short time. Masingani sa mga planning po, sa mga planning offices ta, sa LGUs, rin matabi kita nagupuan sa 3 years. Pero yung 5-year, 10-year planning. Difficult lang po ang 3 years. Aramtaang gabos, the practicalities of the realities on the ground, aramtaang gabos, of the first year, lalo na sa mga newly elected, nagpapamitig pa siya na. Mm-mm. Okay? And then on the second year, nagluluwas naman ang sa indang potential to lead, to make policies kung nasa legislatura or sa executive to execute the laws. But on the second and a half year, on the tail end of the second year, makampanya na ang Manoy Pio. Makampanya na ang ito. So, sa trabaho, it's gonna be on the, secondary na siya na. Mm-mm. The survival na naman ang nasa isip. So, kipuan ko talaga, tabi Manoy Pio, at least, Manoy Pio, 4 years. Okay. But we have to amend the constitution to do that. Unlike sa barangay elections, it can be done by way of passing a law. So it's a good idea na itong susa mga barangay officials na elihido mga 5 years tabi or 4 arog ang pwede na yan. Yes, sa mga barangay officials I would say 5 years po. Because alam mo tabi Manoy Pio, grabe ang barangay elections, very acrimonious, very personal, yes, very politicized. So sa hiling ko po, maski ako i-offer na ako maging barangay captain, di ako nang kanmadalagan sa barangay captain. Grabe. Dibisiro na trabahoan. Diyan sa... Pag-iliyaw mo mismo, dagit sa imo eh. Diyan na sa barangay ang grabe sa politika, no? Okay. So, iyo masanatabi iyan na Vice, not unless na igaw kang gusto mo na idagdag, tahinugot mi baya, at least may nakakakakwa kami on the point of view kan mga ilihidong official, abogado. Pero very timely po ang topic ka. Thank you so much, Manoy Pio, na ugma ako sa mga topics na yun eh. So, what's in store for this week sa sangguni ang panlalawigan sa imong parokya tabi? Basically, we're waiting for the report ni Governor Rosal sa 100 days in office, arugaan. Sa mga ibang mga board members, yung matapos yung mga plano na mag-put up ki mga infomercials, arugaan, sa mga nag-inibuhan ninda. And in may, the same holds true for my office. Pero di ko patabi, ilataw si report. Diba?
ang first week of November, Arugan. Yes, opo. After the undasa. Sige. O di, sige, okay. Tabi, bay. Salamat din marahi sa oras. Thank you so much, Thank you so much. Mga tugang okay. Si attorney at sa to yung vice governor, Grex Lagman, para sa mga inputs ngunyan na pagkaaga na may kinaraman sa nagbuburutong mga istorya nasyonal na may efekto man sa satuya digdi sa oral daw na pagbuhay-buhay lugal. Sige, pwede na tabi ko Chief Tech Ramir na mag-time check. Nasa kwa na? Nasa sirkulo na. Sige, pwede na ngaya. Eto na, nakalaog na kita sa sirkulo. Pwede nang i-acknowledge saan na sa tuyang oras mo na mga sponsors. Oras para sa mag nagluluto ka na pangutuhan na adobong kangkong. Yan, masira mo na, ano? Chief Tech Ramir, adobong kangkong baga may salak na diit na taba-taba ning urig. Okay na yan. Pasiram-siramon tabi. Oras, Pilipinas. It's 9:26. An oras hatod sa Indukang Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generica para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa Oraldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Nung tanakay kuya, nung tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Kung tanakay kuya, nung tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ng papatok na siyang gustong gustong lutuin ang ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Ang shoshoma is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamathadog, sure nakikita ka best. Ay kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cynimorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 ninugto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramunta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5, hosted by Romel Natanawan, kan DOT 5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramunta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramunta, alas 11 sagot alas 12 nilagdo kada Miyerkules. Marina, magdangog kita!
Hyper acidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Half day yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na ma-half day. Tapos yun, yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI, Taguig City. Prueba sa ka-epektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, second floor, Pexon Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinan yugon, kada Webes alas 11 sa kod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika. Para doon ang salbay, plema. May halamang munti, natural ang papawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemes for kids yan. Sarap, lasa, orange, yummy, banana. Lemes sa ubo ng baby pastay ko, Lemes lagundi for kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Higil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling Suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadaranin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyos nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo, mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo, madadangog na kada Launing Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng lugto, ihahatod sa Indo, ka-Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lamat tatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbayo Jessic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang bayo Jessic. Ayos! Marita, pwede pa lang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating.
At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sa selebrasyon, kanika 64 taon na anibersaryo kan DZGB. Sa taho kan pangapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyo ang kinaban. Pag-adaptar sa pagbabago kan klima asin pandemyang COVID-19. Sa muyang ipresentar at Earth Forum and Expo. Hatod sa indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal, asin Energy Development Corporation or EDC. Inimay temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon, asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainableng solusyon para makamtan ang kamakwatan na makasimbag sa pag-apod ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na leader sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health, or earth, para ihiras ang sa indang kaaraman as an eksperyensya para sa sustainableng paghiro sa pangkinaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios, proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghiriligan kita sa Oktubre 19 sa Good 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum. Asin aramon kung paano kita makakatabang bilang syudadano sa pagmakulog asin protehiran ang padagos na pagbabago kan klima nin kinaban. An Earth Forum, madadangog, simulcast over DZGBAM, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live Up asin YouTube channel. Earth Forum and Expo is also brought to you by Congressman Fernando Didi Cabrado, 3rd District of Albay, Department of Tourism 5, Regional Director Herbie Aguas, Goodfound Cement Corporation, Legazpi City Fiesta Committee, Councilor Al Barizo, Aral, Lampara at Musika Pro Sounds and Lights, Liga ng Mga Barangay Legazpi Chapter, J. Charex, Food Products and Catering Services, Robert James, Exhibit Masters Corporation, New Blossoms Traveler's House, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, LC Seafood Garden, Concourse Convention Center, and Ayala Malls Legazpi. Yes! It's Christmas time! Dingo Gambanuan, Pio Fernandez. Merry Christmas! Zoom out, okay. Zoom in. Yan! Zoom out, okay. Baby, wakage, wakte, wakshirage, I feel like $1,000,000, yeah. Must be Saka. $1,000,000, yeah. Rimati na! Sina. Zoom in! Zoom out! Nah. Always talking shit, know you like that? Don't you mind, I'm more than another day? Yes, like that! Do ka dyan, dahita ka naintindihan. Tabi ayo, yan na Earth Forum. In fact, ayan pong Earth, ano, EARTH, ano, Echo Alpha Romeo Tango Hotel. Pinag-bugtakan yan in meaning kan sa muya pong management, yan na pagtiripon nagigibuhon po sa Oktubre 19, sundo 22, pon sa Miyerkules. E stands for environment, and then yung A for agriculture, then R for resiliency, T for tourism, and H for health. Yan, nanunungod po yan, tamang-tama. Igo akong nin na basa duman sa mga releases naman hali sa Vatican, the Pope is calling for more aggressive action for the preservation kan sa tuyang kinaban in relation po sa climate change adaptation buda resiliency. And resiliency, very encompassing iyan. Sakob na diyan gabos kan resiliency. Environment, agriculture, tourism, health, gabus iyan, tabi. Kaya ining pagtiripon, gigibuhon sa Ayala Malls puon sa Miyerkules. Ang tema, Sustainable Development in the Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Dakul kitang magkakaurukodan yan, tabi. Na wisdom, ano, mga speakers, and sana po
pagkatapos kan hururo na yan, iguanin mabilog na konklusyon which will be put into action ano sa satuyang individual na mga pagbuhay-buhay. So mga mahuhugot dyan na wisdom hali sa mga speakers and mga activities na kukundusiron, madadangog niya to sa DCGB, sa AM band, mahihiling madadangog sa DCGB News Online, sa Facebook account, buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. So mga mahuhugot dyan na kamatidan, kabatiran, day matapos, sundo sa nasa pagdangog tatabunjing. Ma-aplikar niya to, Chief Tech Ramir, sa satuyang mga pagbuhay-buhay. Ah, konklusyon na dapat ma-put into action, ha? Yan, kaya magdarangog, magpasiriring dyan tabi sa gigibuhon na yan na Earth Forum 19 de Oktubre, sundo 22, Miyerkules, sundo Sabado. Salamat sa mga sponsors tabi, no? Kay Congressman Didi Cabredo, kan Tercer Distrito kan Albay, ang Good Found Cement Corporation, City Government of Legazpi, yan, Energy Development at Legazpi City Fiesta Committee, si Councilor Albarizo, siyempre, ang Ayala Malls, Legazpi, Aral Lampara, so Sounds and Lights, LCC Food Garden, LCC Concourse, and all other sponsors tabi na nagsabay dyan sa pagtiripo na yun, kaya masabay, pati na po ang Department of Tourism, ano, sa pamamayo niya ni Director Herbie Aguas, kan DOT Region 5 and Provincial Government of Albay, tabi, yan, sarabay-sabay na dyan, Energy Development Corporation, EDC, and all other sponsors, tabi. May relasyon iyan sa ika-64, ha? 64 years old na po sa maabot na kapiestahan kan Legazpi, and sa Indum pinagtitiwalaan na estasyon ng radyo, and I'm proud to be a part of it. Ako po si Pio Fernandez, proud to be a part of DCGB Legazpi City. Yan, pati ang bilog na tropa. Ano tabi? Digdi sa tuyang siyudad kan Legazpi, ano, yan, sige, di kanakaaging Sabado, tabi, nagkaigwagiraray nin pag-ehersisyo kan diretsos an sa tuyang susyudad, manunungod sa pag-voice out kan mga namamatean under the democratic principle, democratic community na makapag-express kita kan sa tuyang views and opinions, manunungod po sa mga pangyayari na minaafektar kan sa tuyang lakaw kan sosyedad. We are referring to itong so pag-tiripon baga kan suportadores kan alkalde na Honorable G. Rosal buda sa sayang esposo na yon gobernador man, si Honorable Noel E. Rosal, nag-express ka na suporta man, opinion, na gabos po yan, pinag-appreciate niya to because we are in a democratic and free society na makapag boses kita kan sa tuyang namamatean, which affects us directly and indirectly as a community and as an individual, ano tabi. Pero ang sabi nga ni Baga, ang gabos na yan na pag-express nin sa tuyang mga opinyones, buda pag-ehersisyo kan sa tuyang mga diretsos, should carry with it extreme caution and sabi na nga ni responsibility na gabos man siyempre susugman sa wisdom as in espiritu kan lay. Ano tabi? Oh, no less than baga si Bishop Bong na Baylon, nagpahayag man buda si Father Rex Paul Arjona. Ano tabi? And I don't know kung iyon ang official stand na kan entire hierarchy kan simbahan Katolika, tabi Chief Tech, ano? Or sa indasan itong personal opinion man tabi o personal na pagtubod, paghiling kan sitwasyon na ini kan dalagan po
politika digdi salbay in relasyon duman baga sa disqualification cases na pinaghampang kan sa tuyang gobernador budakan sa tuyang alkalde ano Governor Noel and Mayor G. Rosal. No, nagpahayag baga duman si Bishop Bong duwang beses na nagpartisipar physicalmente and duwang beses na nagpapahayag sa tribuna an sa tuyang namumuta na obispo. And by that, pinag-expose ni Bishop Bong an sa iyang sadire, siya mismo nag-aparisir personalmente, nagpahayag personalmente kan sa iyang mga opinyones. Naturalmente, it will open up, tabi Chief Tech Ramir, it will open up duman sa public discourse na susayang mga opinyones will be subjected man siyempre to, sabi na nga ni scrutiny and pag-dissect ano tabi kan sa tuyang mga kaimanwat inopen niya na so inexpose niya na eh so I don't know kung kasa kung pigdadara niya na subilog na hierarchy po kan simbahan katolika or sa iya sa naman ito na personal na opinion so by opening it up yaon mismo siya duman sa entablado he is opening all the opportunities na magkaigwa maning sabi na nga ni for every action igwa ning corresponding counteraction to open up the gates for several opinions regarding on the matter and that includes itong pinagasabing separation of church and state ano yeah nadangog ta baga supahayag di Bishop Bong maski kasubago na replay and duman sa DCGB News Online tabi na ibugtak iyan live sa DCGB News Online nagapagpahayag sinda well and good that is well within the sphere of democratic society ano so naglalaog na digdi na naman so hururon kan separasyon kan estado budakan simbahan ayon tabi diyan na naglalaog so may pinagapudan ko tanong kita kaya lang da ipakita pinag sisimbag I don't know kung available ining sarong abogado maka kuha kita nin maray na ideya tabi ano manungod sa bagay na yan at ini bagang pinag-atubang kan sa tuyang gobernador ni Honorable Noel budakan sa tuyang alkalde kan syudad is more on a judicial issue ano legal issue iyo man ang pananaw ka na kadaklan ano legal issue na kaipuhan resolveran within the sphere of legal aspect ano tabi bako masyado duman sa taminala og supahayag bakan sa tuyang obispo on the moral aspect now an sabi kan sa tuyang mga nakakahurun diyan this is concentrated more on a legal issue tabi na kunsain issue ini na involving sa pag-interpretar kan election offense which is punished and sanctioned by an existing law yan ano iyo an sa ibong manalado na nagbuburutwa sa two sides of the story ano tabi yan this is ngayon more on the issue whether or not mananggad indeed yan na decision na ankan first and second division kan COMELEC na may kinaaraman sa pagdiskwalipikar kan sa tuyang sa satuyang gobernador budakan na sa tuyang alkalde dahilan duman sa pag disburse nin kwarta while prohibited po kan Omnibus Election Code is centered more on the legal aspect tabi ta iyo baga iyan ang sasatuya digdi we are a government of laws and not of men kung igwanin mga nahihiling na deficiency or discrepancy kanakalis na election referring to the observance or non-observance of certain set of laws and rules igwanin nakatalaan man dyan na nagkakaniguman na legal aspect tanganing ma-cure so defect halimbawa baga may nagbalgar in its case so decision kan first and second division sa kasong ining disqualification kan na gobernador budak kan na
alkalde, iguaning nakatalaan man dyan na prosedimiento. Well, within the sphere of satuyang judicial processes, ano tabi, irespetar ito, taiyuan ang nangyaon dyan. Didesisyonan iyan, tabi, basado sa existidong applicable laws kan sa tuyang nasyon. Tayo na nga niyan, we are being ruled by rule of, by the spirit of the rule of law. Bako itong so rule of numbers, ano tabi? It's more on the judicial issue, legal issue, as compared siguro, sabi kan sa tuyang mga nagkakahoron dyan, on the moral aspect of the issues at bar, ano tabi? So yan, nakasentro lang duman sa hururon, mananggad, pagdeterminar. Siyempre, kung igubaga kita nin mga set of rules sa irarom kan sa tuyang demokratikong kamugtakan, igwanin nagkakanigong sistema kung paano yan mabulong using the procedure under our democratic rules and principles. Naigwa po kita nin kasabi na we are a government of laws and not of men. Ano po ito? O yan sa COMELEC, let the COMELEC decide. Basado po sa existidong lay. Ano? Yan. So, yan po tabi. Na-open up na naman nun yan ang hururon manungod sa separasyon kan Estado, budakan, gobyerno. Kunsagkod sa insa na pwedeng magdutdut man ang gobyerno sa affairs kan simbahan or kunsagkod sa insa man pwedeng magdutdut ang simbahan sa affairs man kan gobyerno. There is a demarcation line between and amongst sa duwang estadong iyan tabi, the church and the state. Ano? So, yan po. Sentro sa naman inisa sa paghiling ka na mga nasa legal side. Ano? Duman lang po yung nakasentro. Whether or not mananggad tabi, the governor and the mayor can be held liable duman sa pagbalgar na ito na na-found out kan first and second division kan COMELEC. Ano po? So yan ang sa tuya man nakukuha dyan ng mga wisdom hali sa mga nakakahuron niya. Ta, supahayag mga baga ni Obispo, which is nadangog kan na publiko, nakaluwa sa DCGB News Online, na dadangog digdi sa mga bareta, na kaipuhan lumaog daon the moral aspect, ano, ang simbahan Katolika. So, iyon man po ang sa indang tindog. But, taking in consideration man, itong sulado man kan separation of the church and state, igwa dapat sananin mga limitasyones. Ano? Lalong-lalo na kung nakasentro man ang issue on the legal side. Na ito ang dapat na dideterminaran not on the moral aspect, not kung sisay ang mga nasa likod kan nag-saangat kan kaso, so mga impluensya ang gagamiton, bako man po iyan tabi. An issue at hand is the findings and the decision kan COMELEC first and second division referring to the violation of the Omnibus Election Code na may kinaraman po sa paggamit kan pundo kan gobyerno lokal kan Legazpi during the prohibited time kan election. So yan po tabi ang mga istorya manungod sa bagay na ayan. Ano, kaso Sabado baga, nagkaigon yung pagtiripo naman dyan ang grupo man and ikaduang best na nag-participar si Bishop Bong dyan sa nasabi ng hururon. And by physically being there and physically stating man ang sa iya man na opinyones, siyempre na-open up man ang sadiri. Na-open up na ang nabubukasan ang pagkakataon na magpabutwa man ng ibang reaksyon o kaning ibang reaksyon man ang susyudad, ano tabi, in relasyon duman sa pahayag man kan obispo. So sabi na nga ni tayao na yan dyan nagpartisipar man siya, nabukasan ang playing field na magburutuan man lain-lain opinyones manungod sa paninindugan kan sa tuyang obispo. Ano po, tabi? Yan. Sige. Sir Pio, good morning. Pwede po
ako paindor sa imo kay Attorney Bart. O magpasiring ka lang po tabi ano, ining nagdadangog, nag-text kung nag-antabay ka, dahil problema po yan kay Attorney Bart Rico, pumasiring ka lang dyan sa likod baga kan Divine World College. Hanapon lang ni Duso, Jalikud. Yan, Jalikud. Pamuso yan dyan na restaurant. Kadaklan dyan mga kulehiyalas. Yeah. Jalikud tabi. O, digdi sa May Marquez. Ha? Hanapon lang yun do. Pasiring ka mo sa likod kan Divine. Divine World College of Legazpi. Dalion lang yan. Hanapon lang tabi nindo. So, Jalikud. Nasa dire ni Attorney Bart Rico. Pasiring lang ka mo duman. Magtaram ka lang na ako sunag turo sa imo kung sain ang bupete ni Abogado Bart Rico. Yan, tabi ha. Dumanon mo na lang po. No problem iyan kung mga sadaga. Tabi ha. Yan. Mm. Oh, may bayad man po iyan, tabi, siyempre na pagkonsulta. Iguayan yung mga pigapod na legal fees. Iguan yung pigapod na mga legal fees. Igua po nin babayadan man iyan na sa konsultasyon, tabi. Pasiring ka na lang naman kay Abogado Bart na Rico. Ano, tabi? Yan. Sabi ni 5653, dapat kaya sa imo na sana mag-imati nga ni Daisinda Malibong. Ay, salamat man po. Ikaw man. Nakakako akan sa tuyang wisdom. Salamat ta igwa man ni nakaka-appreciate akan sa tuyang sistema man kang pagpresentar kan mga temas digdi sa programang Tingog kan Banuan. We try to see to it that we present all issues na nakaka-affectar kan sa tuyang pagbuhay-buhay the most objective manner. Tabi, yan. So, manungod din sa, yan na, so pag-participar baga ni Bishop Bong na, by being there physically and expressing his thoughts on the matter, nabubukasan man ang pagkakataon na sumanga pinahayag niya man, igwa man siyempre nin, ma-counter na pahayag man ka iyan. Because, sabi ta na nga ni, we are in a democratic principle, pero an sa tuyang pag-ehersisyo na yan kan mga democratic principles niya to, nining mga pagpapahayag ni support or what should be in accordance with the rule of law, and it should be exercised, tabi, with extreme caution, taking in consideration so sa tuyang responsibility sa kada pinag-ehersisyo niya to na diretso. May kasabihan baga na, your right ends where my right begins. Yan. Gusto sabihon, gamito niya ito ang diretso tana, dahil man kita makatukmak sa diretso kan iba. Diyan na supigapod na rule of law. Yan. So initabi, separasyon kan estado, buda kan gobyerno, akan simbahan, iguanin mga bagay-bagay na dapat isettle ang estado, na dahil dapat pakiaraman kan simbahan, iguamanin mga bagay-bagay na dapat isettle man kan simbahan, na dahil man dapat pakiaraman kan gobyerno. Pareho po arukan ng prinsipyo kaan tabi ano. Kung sa good sa insana, pwede sindang makiaram, iguanin mga limitasyones man yan, ang mag-inibong. And in which case, digdi po sa kasong ini na pinaghampang nara governor, buda nara mayor, Jerusal, kaso po ini, which is purely centered on the political and legal side kan sa tuya mana dalagan kan sosyudad. Purely judicial process, purely legal process, tabi, legal issue in relation duman sa decision kan COMELEC disqualifying the governor and the mayor respectively kan nakaaging naka-election. Yan. So yan po, tabi, ang manunungod sa bagay na yan. Luwens, ika ang masunod, pakalis ka, nagkaperang hanap buhay. Station break, news break, buda mga hanap buhay. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance.
Iba talaga ang laking Integra. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat, umakamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang gad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas limang taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa indang clinic. Bukas, Lunes, Sundo, Sabado, buong alas 8, sagun alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites W. Vincent Street sa Green Legazpi City sa Inutan Sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG House and Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development, Bicol, ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Connection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, mare, may filled ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikitin, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Radyo Balagon ka ito! DCGB Ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Barreta. Enot sa Gabos. Alas G's 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring Barreta oras-oras. Riripasuhon kang Department of Interior and Local Government ang regulasyon para sa mga e-trikes. Sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na mapaapod sindanin pagtiripon sa mga local government units manunungod sa issue kan electronic tricycle sa Metro Manila. Sa iyang sinabi na ang mga e-trike, daimanin magkakanigong regulasyon kung sa indelikado ini dahilan taan mga ini nagbabiyahe pa sa mga mayor na tinampo. Aminado si Abalos na natauan ang e-trike nina
na makabiyahe dahilan sa kakulangan nin mga malulunadan kan panahon nin pandemya. Sayang tinawanin doon na kaipuhan repasuhon ang giya manunungod sa e-trikes pati naman ang pamasahe sa mga tricycles. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Bimeg Integra with Immuno Boosters. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generica para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa itong nadamo, ang pinakahuling bareta, oras-oras, sa DZGB. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impidsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Dr. Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi dito sa DZGB. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok.
Detox Jim's Papaya Soap. Ang health tip na ini, hatod sa indo, kan ATC VitaSync and Vitamin C, arog kan sodium ascorbate as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag ATC VitaSync na sa oral daw. ATC VitaSync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Spray po bahilang makapitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis skinhawa, mag-Neozep with virus teeth in action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Far-excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para far-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Far-excited. If symptoms persist, consult your doctor. Far-excited ang katawan at isip. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat, Chief Tech Ramir. Ano, tabangan ta, Sioux City Government. Budayang DOH muna tabi, ha? So, gustong magpabarakuna pangunyan, mga kids, ano, adults, mga senior citizens, dyan sa dating mga pigbabarakunahan, Convention Center Tabi, LC3, dyan sa May Airport Road, hanggang alas 4 nin hapon iyan. And then, sa second floor o garing kan City Health, tapos na hanggang 10 a.m. lang, ano. And then, yaon dyan sa City Agriculture Office, igaman po dyan sa Barangay Gugon. Team Hiliego, pwede dyan magpabakuna tabi, ha? Sa mga aki, yung 5 to 11 years old, buda 12 to 17 years old, first and second dose yan dyan, Pfizer and Sinovac. Tabi, sa mga adult, seniors, tabi, ayan, first, second dose, booster, second booster, yaon dyan. Sa mga malls, SM, Yasiano, Ayala, Gaisano, LCC, Gabus po yan hanggang 4 p.m. Yaon dyan, yung team kan City Health Office. Pagkatapos, pwede dyan yung mga aki, 5 to 11, 7, 12 to 17, Pfizer and first and second dose dyan sa PEDYA, ano tabi. And adults and senior citizens, pwede man dyan tabi. Sinovac buda Pfizer. Sa Saudan, dyan sa Albay, yaon dyan buda sa Legazpi Market, yaon dyan. And then, igwa pang bloodletting, yung Sinerhiya bloodletting activity. Yan, sige tabi ha. So dati po na mga lugares fixed na may mga bakuna dur dyan, ang City Health Office, budaan DOH, pasirin lang po kamo dyan. Sa mga malls tabi, yaon sinda. SM, Yasiano, Ayala, Gabus, Gaisano, LC3, sa Agriculture Office dyan sa may Gugon, yaon po sinda dyan. Ah, sige. Oh, tabangan ta ang City Health kasi ng DOH. Sige, diretso kita kan mga istorya na dyan sa luwas. Nasa linya ang duwang report niya na aldaw sa programa. Si Luens nasa linya. Luens, good morning. Go ahead na. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga. Maray na aga sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta. Posibleng sa online na sana. Kigibuhon na pagparehistro na mga manlaylay na SIM card sa mga masunod na aldaw nga ni na ma-implementar ni Marhay ang bagong firmadong SIM card registration law. Yan, Ini ang ipinag-unambitan sa DCGB News ngunyan na pagkaaga ni National Telecommunications Commission o NTC Bicol Regional Director Samuel Sabile. Na tinda nakikipag-ulay pasangunyan sa mga manlaylay na mga telecommunications company o telco nga ni na maiparehistro ang mga prepaid SIM sa paagi kan mga manlaylay kaining website.
initangani daw na mapapasil asin da'y maatraso ang mga tao kung magpipirila pa tangani na makaparistro pa sana. Sigun kay sabile sa paagi kay ni makusugan sa indang pagtubod na mawawara naman ang mga manlain-lain na nagkakaralat na text scam sa mga manlain na narisibikan mga manlain-lain na may cellphone na may SIM card na ultimong mga kaopisina niya sa central office na bibiktima man kay ni. Kaya sayang ipinapangapudan ang pagpartisipar kan publiko oras na mangyari ana siring na implementasyon na sa ngunyan tabi Sir Pio dahil pasindang ngunyan makakapag-anunsir kung na rin ini mangyayari anagada ana siring na bagay mangyayari daw ini sa posibleng sa mga masunod pang aldaw o bulan basta daw ang publiko magpartisipat tayo ni tangani ng ma-implementar ini ni Marhay kang tagampahayag ni Sabine. Sa ano natin sa ibang ano, it will protect our security, it will protect us from scammers kasi nagiging biktima tayo lahat ng mga scammers. So for us to trace them, we have to support the registration and SIM card. And this will be, I believe, hindi natin maalis yung doubt natin sa violation of data privacy, but I believe that the system will be put into work na nandiyan naman sa batas yung mga penalties if there will be the violation of the data privacy. Ano daw, Luwens, ano daw kung bako man na, kung ma-utro ta naman gid na ma-interview live si Director, mapakihuro nang taano kung ano tabi, makuha ta su number niya. Makisuyo. Ta, this will be a nightmare na naman. Sabi nga ni Takan na kaagi bagang programa, inisa na nga ni bagang pagpa-iniksyon, pagbabakuna, Jesus na pila, so pagpa-registro tapas sa Philippine Statistics Authority, Jesus na pila, buda haloy na resulta, tapos ini pang mga sa cellphone na gabos na Pilipino, puro na may cellphone. Correct. And in fact, anum na bulan sa nang itinaukan lay na magkapagparehistro kita sa Philippine Telecommunications Entity, yung PTE. Uh-oh. O tibad lamang makwanta on a more longer period pa, mapakihuro nanta si Director kung paano man agad, kung ano-an sa indang ideya ka ini na ibibusol. Taduman baga sa report mo, may ideya sa indang pigubusol na online na sana ang pagparehistro. Oo, Roger, sa nasabi, Sir Pio, online daw ang pagplanuan ninda, taabo nindang makatraso sa mga tao, saan nagiging resulta daw kayan tabi, Sir Pio, tibaad na naman, no, magsaralayso naman ang sistema. Iyong ano iyan, buda iningani sa nabagang vax certificate, oo. Online iyan, Jesus na problema, haloy ang pag-release kan data kan na certificate, inipa daw na halos gabos na Pinoy iguanin. Selong papa nuhunta iyan. Correct. Ta siyempre, dai pa man baga nagbababa so implementing rules and regulations kaan, duman nga nakita maghururon sa mga ideya kung ano ang ikakagaan. Bad lamang mapakihuron nanta si Director Attorney Sabile. Ano? Sabile ba yon? Sabile. Sabile. Pardon. Ano? Tanganing makwanta, maapudan taing kaso, halimbawa, na makatabang kita ta Jesus na kukun sumuho na oras ka iyan kang tao. Oh, correct. Lalo na kung da'y ka makaparehistro, halimbawa, ta gulpian pigaasikaso man, kung makansilaran sa imong cellphone, da'y ka makakatransak, gulpian mapipendyenteng aktibidades kan komunidad, we will be 20 years backwards kung maputulang kita ni na cellphone. Grabing transaction, both private and public transactions as well. Correct, correct. Oh, sige daw tabi. Ta, oh, Roger, ta, itatabi Sir Pio, si Regional Director. Ta, kung ba kung man si Regional Director, minahampang man si Attorney Bilanghel. Iyo tabi, at least sa mga ideya sana, ta, day pa man bagas IRR, ano? Day pa man si Dakan magkaka-explicar man agad kung paano. Ano mga ideya na ma-soften up ta, buda may speed up ta, ang prosesong iyan. Ano tabi? Roger to that tabi, Sir Pio. Sige daw. O, tapag ano, i-text sa katabi, Sir Pio, kung makaulay ta, kung ako at dyan na hapon, ba siguro sa mga masa na daldaw. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, halidig di sa luwas.
Ako po si Luwen Spurs Atosena. Salamat Luwen, sali dyan sa National Telecommunications Commission. Manungod po yan sa pagparehistro niya to kan mga SIM cards. Ngunyan, si Sindri Paro tapasan na yan. Taigubaga kitang mga ugali, puwera de los ubos. Kitang mga Pinoy na passive sa nakita. Pero pag yaon na, nako, eto na. Remember, inisa na bagang pagpabakuna, Chief Tech Ramira? Grabe! Logistical nightmare! Oras, pastidyo, gabos! Oh, tapos inibagang so pagpabakuna, targeted lang so miyembro kan so siyudad na pigbakunahan. Limitado pa nga ni ito. Nya ini, gabos na Pilipino iguan ng cellphone! Bako sa napating saro, na SIM card, duan iba, ang iba tulo. Lalo sa araw kan Chief Tech may tulo. Iguan yung pang-text pag matanga. Iguan yung pang-text pag maaga. Iguan yung text na so legal. Eh, paano ba yan? Oh, pagkatapos pagdai mo panparehistro, ta 6 months lang sa tinao eh, na talaan, and ipaparehistro tadaangan, ito man sa PTE, Philippine Telecommunications Enterprise. Ano ba yan? Ngunyan ko pa sana nadangog ang opisina niyan. Pardon my ignorance. Siguro nasa erarong niyan kang NTC. E da ita pa nga ni Aram kung sa inyo naman buktap. Marilin niya naman kita dyan sa Astrodome, sa LC3, sa mga malls. O, pagkatapos kung day mo pa maparehistro yan, cut an sa imong cellphone service. Baluad down ang cellphone mo. Dainin kuryente. Lobat. Ninduang oras na. Grabe bagaan inconvenience yan na nai-experiensyahan mo. Bako gulpian mapipendyente ng kwan. Mga transaksyones tabi. Ah, bakit iyon? Okay. Oh, ano ba yan? Sandali. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Si Atty. Ayan. Ay, ito na. Oy, kumpadreng Al, standby muna tabi sa si Atty. Ayan pala nasa linya. Opo, hello, good morning tabi mga tugang. Si Atty. Ayan na makasinag. Manungod ini sa natatada niya pata niya itong minuto sa programa. Manungod ini sa pinag-istoryata kasubago na separasyon tabi Atty. Ayan kan estado buda kan gobyerno. Ano po? Taigo bagay ni mga gari mga limitasyones. Ano, lalong-lalo na digdibaga sa Legazpi. Ta nagbutuan naman sa hururo na iyan tabi Attorney buda digdi sa probinsya ng Albay. Attorney, paki-idukara daw tabi kami. Ano man agad ang separasyon kan estado buda kan gobyerno sa insa na pwedeng mag dot ang mag-inibong na lado tabi. Actually tabi pa Pio, ining issue na ini medyo controversial ining issue. Pero kung katuyang ihilingon ang katuyang konstitusyon, sarado dyan manamaray ang pagsasabing separation of church and state. Pero ini sa mga prinsipyo na pagsusunod kang konstitusyon, na kung sain, ang church and state separation is inviolable. Ang word dyan, tabi, Pio, is inviolable. Opo. So, gustong sabihin, itong mga bagay na dapat sa simbahan lang ito. Itong dapat sa estado lang ito. May basihan man ini sa Biblia. Ito bagang pigsasabi na give unto Caesar what is to Caesar and give unto God what is to God. So, iyan ang panjan. Pero sa ito yan maiibitaran na kung minsan ang simbahan mina-entra sa mga bagay na pang-estado sana. Pero dahil na nga, nagkakumpwesto baga kang estado tapos nagkumpwesto kang simbahan para riyas na tao. So, may mga polisiya man ang simbahan manungod sa mga bagay na kung sain, pwede mag-intra ang simbahan sa mga temporal issues. Ang sa tuyang Santo Papa ka ito, si Pope John Paul II, nagsasabi siya na pwedeng mag-intra ang simbahan kung ang teaching kang simbahan, itong sa doktrina ng God kang simbahan, apektado. Arugbaga kung may mga issue about divorce, abortion, nina-intra dyan ang simbahan ta ang i-atake ka ng God,
itong so pinaka basic na teaching kang simbahan. Mm-hmm. Pero kung ang issue manungod sa interpretasyon kang lay, na daiman na issue on morality, daiman issue about human life, dapat sabi niya, dahil mag-intra dyan ang simbahan. Yun. Mm-hmm. So, iyan ang pinaka-basic na big susunod. Tapos sa canon law kang simbahan, igwang kwan dyan, igwang sarong provision dyan, na ang simbahan, dapat na magparauruintra sa mga bagay na temporal. Kung ini, magkakaigwang epekto sa dai pagkakairintindihan kang mga Katoliko, kang mga faithful. Ang apod ninyo dyan, faithful. As in, kung ang epekto ka ini, magiging resulta na ang simbahan mismo ang aatakihon kang mga faithful. Nako, difficult so, lugod at difficult tabi attorney ta. O gari mabukas ning oportunidad na tibaad kon ang pagparabatikoson lugod so simbahan. Simbahan mismo. Yan actually ang big iibitara. Iyo. So kung ang mga issue taman sana is arog ka iyan na it involves more on legal issues na daiman na i-involve ang human life. Yo, ang mm-hmm. ang pinaka basic na teaching kang church, dai dapat mag-intra. Dapat ang simbahan rumayo sa mga arog ka iyan na issue. Mm-hmm. Pero nga ni sabi ta may kanya-kanyang interpretasyon. So, madepende na yan ngunyan sa individual na tao, sa individual na Katoliko, na susunodon inda kung ano ang big tatao sa inda o big papasunod sa inda kang sa indang konsensya. Yan, oh. So, yan actually ang observation ko dyan. Iyo. Duman ako medyo na handle tabi attorney ayan sa opportunity na it will open up now the floodgates for criticisms against lugod sa simbahan in kaso. Actually yan nga ni ang pigihibitaran kang simbahan. Sabi ko na nga ni very basic teaching yan kang simbahan. Mm-hmm. Na kung mapupwede na imaglaog sa mga issues na bakuman masyado imbuelto ang doktrina kang simbahan. Ang mm-hmm. ang resulta ka iyan, instead na ang babatikoson itong individual na tao, ang pigbabatikos kang mga faithful, kang mga Katoliko, iyo mismo itong simbahan. Na difficult, maraot iyan. Dahil pwede yan dapat mangyari. Dahil dapat mangyari iyan. We should preserve the sanctity and the foundation kan sa tuyang Catholic hierarchy and Catholic Church. Yo, yan. Pinaryang kang simbahan. Ang simbahan is very careful sa mga arog kaya na bagay. Mm. Kaya kung hihilingon mo nga ni Tiyo, ang simbahan, dahil man niya nagtatao ki endorsement si sarong kandidato. Mm-hmm. Okay. Iyo yan ang kwan dyan. Isiring man siguro, sindot-dot man ang gobyerno sa estado kang simbahan. That's correct. Tama iyan. Dahil dapat pakiaraman. Igwa dyan na iron bar between the church and the state. Pero ang pigsasabi ta dyan, ang pigsasabi ta dyan, Pio, iyo itong mga pulisiya, bako umanso sa tao mismo, dahil ang nagkukumpwesto nga ni kang simbahan pagkatapos kang gobyerno, the same na tao. Yes. The same people. Okay, so... Kaya medyo baga delikado ang kung ika naglulunat sa baruto, difícil ang pagsagwang sa anong kaya na bagay. Pero mas magayo na kami po nagigiyahan nindo, ta si Obispo nagpahayag man kan sa iyan man na nasasabuot and kamu man sa lado man kan lay, nagpapahayag man, nagigiyahan kami na mga common lay kung ano man agad, informed decision and informed conclusion. Iyo tabi. Mas magayon iyan. Kasi sa mm-hmm. demokrasya baga, nagka-class dyan ang idea. Mm-hmm. Iyo. So, iyo masanatabi anta pag ikabaga nag-aparisir, nag-operisir kan sa imong buhay physically, nag-appear ka in public, you will open also the floodgates for counter-actions man. That's correct. That's mm-hmm. true, mm-hmm. Iyo. Kaya mm-hmm. sabi ko na nga, ang simbahan medyo baku siyan maray kuan. Dahil siyempre, nag-navigate ka man sa mga arog kaya na bagay. Mm-hmm. So, baga sindot-dot ang mag-inibong na lado. Sindot-dot.
tabi. Iyo mm-hmm. ang sa paghiling ko. Opo. Except may mga special issues tabi yan diyo. Opo, may mga exceptions siguro man ano. Lalo na itong divorce and abortion. Yan, kaipuhan yeah. talaga maglaong na dyan ng simbahan. Non-negotiable yan sa simbahan. Non-negotiable yan sa simbahan. But duman sa interpretation and enforcement of law, tabi attorney, bilang abogado, naniling mo kayan tabi? Sa paghiling ko kayan, because it does not involve, if it does not involve the teaching of the church, dapat dahil makiaram ang simbahan. Oo, how about yung issue and aspect of morality, tabi? On the issue of morality, ang morality pa ano, issue, na issue, tabi, Pio, medyo difícil iyan pag sabuton. May mga kanya-kanyang interpretasyon mm-hmm. regarding morality. Yeah. Pero ang issue sa law, normally, it's not about the issue on morality. Mm-hmm. It's more on the issue of legality. Yun, so, okay. May mga lay kita na medyo pigko-considerar kang iba na immoral, pero sa mata kang tao, sa mata kang gobyerno, iyan, legal. Ayan. So, it does not necessarily mean na legal, moral na. It does not necessarily mean na moral, legal na. Yes. That's correct. Pero mani, dahil kita parte kang simbahan, dapat sa atuyang mga legislador, ang pigigibuninda, itong mga leyes na naaayon sa moralidad kang simbahan. Yan, magayon. So, ayun man tabi, Atonita, mas magay na nadadangog men mag-inibong na lado, nganing day kami mabaliko, mahulog sa sala na kwa. Conclusion. Pati siya na sabi niyo, kayo na nag-apod ka. Pati siya na sabi, nagsibista pa na mo, kayo nag-apod ka. Iyan ang Atty. Ayan, ang bista ka iniwala to o, 24 days ang simana. Salamat din Maray for your wisdom and knowledge na pinagsira sa mo'y Atty. Ayan. Salamat po. Salamat na makaitabi sa iyo. Thank you so much. Okay, si Atty. Ayan Makasinag na kahurunta manungod sa mga naguburutwa na yan ng mga pangyari sa satuyang palibot. Kumpadre Ngalda, tam ako na. Medyo nabot na kita sa satuyang parametras na pag-wind up kang programa ngunyan na Lunes. Salamat po kasi doon pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Tayo pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Dietabs. Kaya bilis kaan ang pakiramdam. Bilis kaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, kaantisado ka sa Dietabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Dietabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine.